Kapal macam apa ini? Lambungnya terlihat hampir tenggelam ke laut. Namun para awak kapal sama sekali tidak panik. Karena ini bukan kecelakaan. Kapal ini memang sengaja ditenggelamkan. Inilah kapal derek front loading. Kapal khusus untuk mengangkut kargo super panjang dan super berat. Bahkan kapal seberat 10.000 ton pun bisa dibawanya sekaligus. Di dalam lambungnya terdapat sistem tekanan khusus. Air laut dipompa masuk, membuat kapal perlahan tenggelam hingga dek pemuatan sejajar dengan air. Kargo kemudian ditarik oleh kapal tunda.